هذه ماشي مفاجاه. هادو على بالنا باللي كانوا يقارعوا الجمهور، كانوا يقارعوا هذا المباراة تاع المنتخب، والحمد لله. وحنا ثاني كنا نستناو هذه la décision. الحمد لله، on remercie déjà encore une fois de plus les pouvoirs publics وهادو les المسؤولين اللي سهلوا هذه الامور، وان شاء الله نفرحوهم. ان شاء الله اللي يجوا هادو les 14,000، ان شاء الله نفرحوهم و en espérant باللي مع avec le prochain ان شاء الله نفوتوا هذا ce match-là و on aura la double confrontation au mois de mars، وان شاء الله يكون عندنا ثاني des matchs de préparation avant la CAN. On espère qu'on aura voilà, encore plus de supporters ويحلونا الملعب. Voilà, il suffit que tout le monde fasse un effort. الجمهور ثاني هما لازمهم يحترموا tout ce qui est en rapport tout ce qui est la situation sanitaire, bien respecter ça. وان شاء الله، voilà, le football c'est fait pour jouer avec son public، وحنا عندنا جمهور كبير، جمهور اللي يحب المنتخب، و voilà، توحشنا، وان شاء الله ce sera une bonne chose mardi ان شاء الله.